Göt, jeuet neureukam rayeuk, kemudian göt, teurimong geunaséh nyang meurumpok di Lhoksukon, maka nyang keu dasar lôn peugah. Tanyong bak ngaji lôn, lôn phon hana lôn bi dukungan ilée keu Muzakir Manaf. Tapi seuteulah lôn nyatakan sikap, lôn harus tarék diri dari Psibois dan Kosar. Kon ngon Syekh Fadil, Syekh Fadil hana urusan. Syekh Fadil keuneuk peugöt sebagai boneka. Keuneuk peugöt boneka. Nyan hana pakat sapeue. Anggaran 350 miliar leubeh meunyoe lôn hana salah. Ha? Nyan hana dicairkan meu-10%. Kenapa kon? Itu peue potensi talo nyoe. Potensi talo ketika han ék tapeungeut teuntra. Karena awaknyan diharap bak teuntra, bak teuntra keucewa, bak seurangan-seurangan Teungku Chiki nyan nyang diharapkan. Bak Tripoli, bak teuntra nyang memang keucewa seulama nyoe. Bak rakyat nyang keucewa, nyan nyang diharapkan. Tetapi di saat lôn kalon, awaknyan hanya dicok suara, tapi di ujong leubeh teupuruk. Hanjeuet tateurimong. Ha, nyoe dasar jih nyang lôn peugah, karena awaknyan keuneuk jak peungeut rakyat, jak keuneuk peungeut teuntra, ikeuneuk jak peungeut ureueng-ureueng Tripoli, ikeuneuk jak peungeut teungku-teungku. Lagée peundukung-peundukung Ombus, peue kheun Tusop. Nyan keuneuk jak cok suara nyan, tapi ureueng-ureueng, peue kheun Tusop hai pakai. Nah, hék that dah mat nyoe. Jadi nyoe keuh nyang peureulée lôn peukuat laju bak ureueng droeneuh, nyoe dasar harôh lôn tarék diri untuk dukung Psibois. Karena nyan peunyakét paleng rayeuk bisa keuhancuran Aceh triple. Ha, karena ureueng hana ideologis. Karena jih hana mungken jak tanggung jaweueb teuntang peusoalan Aceh. Karena seunang hana seunang ureueng Aceh nyoe ureueng meuideologis mandum. Deka-deka meukeue tiep malam. Nyoe nyang harôh tapahami. Meunyoe hana tapeugah deka, iteunak ma teuh. Nyan meunan ukeran ureueng Aceh. Cuman cara dong bak garéh. Garéh toh hom, ka asai peugah dong bak garéh ka jeuet. Ha? Nyoe keuh nyang peureulée lôn bi peumahaman. Asai ka peugah dong bak garéh, penting ideologi Aceh Merdeka. Dong bak garéh. Kiban garéh hom. Jadi jak alé salôb lé muka. Jak alé lam glé salôb lé muka, nyan ka ureueng dong bak garéh. Ha, jadi sampai maté dong bak garéh. Nyan lagée nyan, Aceh teutap lam NKRI. Jadi nyoe keuh nyang harôh lôn bi, ya, ka jeuet lah Syeki meunyoe meunan, saleuem keudroe luar biasa. Jroh teurimong geunaséh. Jadi lôn baca nyang tapping-tapping göt lôn baca. Ya, Tin Nasir. Jadi nyoe teupaksa lôn all out. Karena bék dua siuroe siteungoh lôn hana ku-live. Ha? Udah, udah. Ya, apa inoe tu lah, mangat inoe. Ha, mangat inoe lah. Okey. Sinoe jeuet tapeuduek lé nah. Ya. Inoe mantong lah. Su'um bacut iban beugok teuma. Ya, ban. Tak, di su'um dah, i Bandung. Leupie, nyoe payah tabri Bandung jangan-jangan tu. Ya. Jadi, nyoe nyang sangat penting, bansa Aceh, lôn hana meucéh lôn peugah. Lôn hadir untuk lôn peugöt keumbali bansa beumeusaboh. Nyan hadir lôn. Jadi seumoga bék karu-karu. Rak singoh lôn keucam Muzakir Manaf apabila hana lagée harapan nyang tabi keupeurcayaan nyoe. Nyoe keupeurcayaan terakhir. Hana lé keudua. Tapi meunyoe mampu dijalankan lagée harapan, ya teruskan laju. Karena harus ureuëng bak ideologis. Peue singoh Irwandi kembali lom untuk melanjutkan, peue Muhammad Nazar kembali untuk melanjutkan. Ureuëng-ureuëng nyang na ideologis. Ya, Bunda Balkis, thank you. Nyoe nyang peureulée, seumoga ureuëng droe beumuphom. Jadi bék sampai hana neupahami teuntang Aceh. Karena ureuëng Aceh nyoe Galak that deka. Meunyoe hana peugah deka, item meucre ngon inong. Kok jih deka beuna. Cre minong jeuet, ureueng Aceh. Asai deka. Jak lé saleuem lé muka, woe lakée cre inong hana puas sapeue. Jeuet, jeuet di ureueng Aceh. Nyoe ban fanatik kemerdekaan ureueng Aceh. Jadi, keutika nyoe fanatik, ban taeu si Bus. Ureueng keuneuk peuhanco ideologi Aceh Merdeka. Pakon hana tinteung lagée deh. Nyoe meunyoe peugah deka, nyoe hana. Deka, deka. Jak lé u laôt, jak lé u gli, jak saleuem lé muka. Kamoe mantong dong bak garéh. Ha, geunan. Di luwa meunan cit kamoe mantong jalankan ideologi nyang geunan nyan na. Aceh lam NKRI aju. Nyoe persoalan peugah. Ha, göt, ya, Bunda Balkis. Kru seumangat. Memang su'um that inoe kira, maka balek Bandung sang uroe nyoe tu. Ha? Ideh lam kamba, itu biru. Laduk lam kamba, pih hana moh saoh, teumpat taéh leumah. Teumpat salah. Ya, Ratu Confident, hidup Pak Pres. Ya, hidup. Jadi, nyoe alasan-alasan pakon kemudian lôn kecam Muzakir Manaf. Nyoe deungoe. Arak inoe kukecam. Nyoe sampai dinoe kukecam, menyangkut dengan ideologis. Menyangkut dengan tanggung jawab. Nyang bunoe kon lôn peugah nyan. Tanggung jawab harus lewat panglima. Siapapun, apapun, kapanpun, forever. Ha? Forever, kapan saja. Ha? Nyoe harus tanggung jawab bak sidroe panglima prang. Nyoe sampai uroe kukecam. Nyoe harus neupaham. Jadi, maka oleh sebab nyan, di geutanyoe takecam. Mantong sehat, mantong ék moto, mantong pajoh bu bak restoran, mantong iwét keunoe iwét keudeh. Di rakyat, di teuntra, udeb di garéh keumiskinan, macre dong inong. Bak deka-deka. Jak lé u laôt, peugöt lé deka-deka, saleuem lé muka, hana puas sapeue lakée cre nyoe. Ha? Hana harmonis, hana romantis. Ka berdeka-deka tiep, ilakée cre lé inong. Ha? Apalagi inong-inong ka modern dua inoe. Inong ka itu'oh wangi. Ka itu'oh wangi inoe. Hana kon kira lagée inong jameun. Jeuet tapeuleueh-peuleueh meunan laju. Ha? Hana wangi. Ya, biar roh gara-gara kana buda, apalagi kana bunda ratu lah. Meutamah iplueng konsentrasi. Kana bunda Balkis, kan bunda peukheun, ibu presiden. Oh, tak berat-berat. Walau tak inoe. Kaki. Ya kan? Nyoe bi sayang tu. Ma tak tu'um ka. Wék wateuh hana jaringan, jaringan lôn rumoh, i ateueh na wifi, iyup na wifi. Tapi nyang saboh aneuk lôn nyang si agam lam kamba jih, watée kutamong lam kamba saboh teuk ka gerai plueng-plueng wifi jih. Enteuk hana göt jaringan, nyoe dang di miyup ata Balkis. Ata link cut Balkis lah. Kadang awaknyan beubebaih keudroe. Sapo-sapo juga kan. Ha, jadi ka keu, ka paih keudroe iyup-iyup nyoe agak kong lah. Hai troh bak nyan paih kupeugah, nyan ban presiden. Ha, tak mantong peugah hana transparan, mantong peugah hana terbuka. Ha? Jadi nyoe nyang harus neupahami karakter presiden meunan cerah meunan peugah. Tapi meunyoe ureueng inong romantis, hana kreueh-kreueh that ureueng inong. Meunyoe ureueng inong slowly keunoe. Romantisme keunoe. Jadi nyan roman keunoe. Roman. Ha, meunyoe ka keunong ureueng inong. That nyoe ka harôh tapeugah haba laén lom. Oke, laju nyoe keuh. Hana ubat Pak Pres. Model Parlente. Oh, nyoe golom, golom kumaén. Golom paih. Golom paih lawan. Nyoe keukeunong paih lawan, Ratu. Oh, ma beureutu. Ha? Payah. Nyang meunan ukuran kan? Tapi hom lah. Jadi meunoe, hai, nyoe keuneuk peugah teuntang dukungan 01, 02 lé Burudi nyoe kah bèk meucampu, nyang meucampu nyoe inoe, beureutoh jaring. Memang ureueng-ureueng muphom, wanita-wanita hebat memang mengerti, ya kan? Mengerti. Jadi mendampingi seorang presiden harus wanita-wanita hebat. Jadi nyoe nyang peureulèe peugah. Jadi hana peue, santai lôn, meunyoe ka na ureueng inong ka kusantai, ka rilek. Emosi, tensi jih lôn peutreun. Tension. Tension, I be low tension. Ratu keunoe tetap seumangat. Na ka kupeutreun tension bacut. Tension jih ka lôn peutreun bacut. Beuleu ék awak inong padub droe teuh, itreun laju. Tapi energi ék nyang hék teuh. Energi ék, tension. Oke. Jadi nyan keuh, that-that. Oh, meunoe keu sinoe keu, nyoe keuneuk balek Bandung kan seupôt nyoe ju, ai pike tu. Aduh. Meunan. Anu, ya kruh hana kutu'oh pinah. Ya, bang, ka, kan itu mi tamong angén maju dah. Na, kipas angén na, AC na kan. Cuma nyang keu tapeuplueng keunoe kipas angén ka tahe deh. Na kipas angén mupeue na ilmu. Kipas angén model E na, kipas angén, AC na, lengkap na. Na ureueng-ureueng ka go internasional, padahai jeuet moyang-moyang. Oke. Biasa ramé peunonton, nyang keu hana taikot padub uroe langsung dianggap ka hana aktif kan. Su'um. Su'um wak peunalun kadang hana, Ibu Presiden meunan buat su'um, tamah leupie lah. Memang teungoh su'um that uroe. Yes, jas merah parlente, iyalah. Nyoe, ka pakaian. Beuh, ka kira nyoe yum si tete yum. Ka kira nyoe yum saboh Honda, saboh Honda RX ya, meunoe. Moyang-moyang lah, beuh. Jadi bèk sampai tegang that, ka tegang, bèk tegang that, kiban, bèk tegang tinggi gitu. Ha, nyoe kana rasa, nyoe hana pèlè, hana pèlè ureueng lé. Ya, keu teras. Ya, beutôi. Beutôi. Nyang keu payah tasambong lom. Hana peue, sigoe angén göt di noe ipak kan. Daerah lôn nyan leupie na pohon-pohon kan. Tapi Jakarta tetap hot. Tetap hot. Tetap hot. Paling di Bandung, nyan mangat Bandung. Jeuet pakai jas ureueng di Bandung. Aduh. Bèk kaku, ya, bèk kaku. Kiban han ma, kiban kaku. Otak hèk tu. Sudah. Nyan ka keunong kipas angén. Nyan ka keunong kipas angén. Nyoe ka keunong kipas angén. Oh, nyoe taduek. Meunyoe hana peunonton, hana seru, hana peue, na nyang rekam tu, dinonton pat laén tu. Hana meudaleh. Karena hana teuroh, karena ureueng nonton nyoe, kadang-kadang hana sempat dibuka HP. Ha. Jadi biasa nyan. Ya, enteuk na keudroe. Memang tumben that, memang tumben that, lôn piôh dua uroe, beungéh TikTok mungkin. TikTok beungéh. Ha, jadi hana disipreuk keu mandum ureueng lah. Ha, jadi, share, bagi-bagi. Oh, ka ureueng mandum bagi-bagi. Share-share. Iya, si kipas angén kiban raya. Ya, menyukai live, tap-tap layeue, tap-tap layeue. Ya, Bang CBR. Okey, tap-tap layeue. Na lôn Pak Pres ya Bang Siber. Oke. Oke, jadi nyang keu lôn ulang kembali. Uroe nyoe perjuangan Aceh Merdeka jih harus na lhèe boh kekuatan. Meumeunyek-meunyek muka, tak nyang muda baru. Menyek-menyek. Ya, hana masalah. 00, silakan. Yang sangat penting, yang peureulèe lôn bri penjelasan adalah perjuangan Aceh Merdeka beuna lhèe boh kekuatan. Bèk galak-galak deka-deka, jak lé laôt, jak lé lam bak glé, saleuem muka. Pri Aceh, pri Papua, pri Maluku. Han jalan buet di era modern lagèe nyan. Kiban cara peugöt Aceh Merdeka jih deungon power. Jadi full power, top power. Ha, jadi kiban lam Aceh Merdeka di era modern. Geutanyoe beutateupeue droe ateueh lé. Soe droe ateueh? Droe ateueh nyoe peue bansa Aceh, peue ureueng udép lam provinsi. Beutateupeue. Meunyoe nyan hana teupeue, kiban teuka buet Aceh Merdeka. Nyang kheun attitude. Beutaturi jati diri droe ateueh. Jati diri droe adalah uroe nyoe bansa Aceh nyang ka jeuet keu bahagian daripada ureueng Indonesia. Geutanyoe provinsi. Nyan beutateupeue. Ha, tapi dalam sejarah beutateupeue cit. Geutanyoe peunah na lam sejarah saboh neugara nyang jameun. Watèe jameun tanyoe hana udép lom, ngon Abu Syik tanyoe hana udép lom sa. Ha, mungken meunyoe Abu Syik lôn ka udép lah. Abu Syik lôn di era Belanda, Teungku Syekh, nyan adalah Syekh Kadi dalam kesultanan. Ka udép Abu Syik lôn. Syekh Kadi dalam kesultanan. Ha, jadi, nèk lôn Po Cut Bungsu. Nyang meunyoe Pidie meudui turi Po Cut Bungsu. Nyan nèk lôn. Jadi nyan ka geuudép nyan lam jameun kerajaan. Ha, ka geuudép lam jameun kerajaan nyang Po Cut Bungsu, Po Cut Nyak Sariwati. Nyan adalah keluarga besar kamoe. Nyan ka geuudép dalam negara jameun nyan. Tapi setelah 1949, geutanyoe Indonesia. Geutanyoe nyang peurayeuk Indonesia, geutanyoe nyang peukong Indonesia, geutanyoe nyang nyatakan bahwa geutanyoe adalah Indonesia. Nyoe keuh bansa Aceh beutateupeue nyan attitude keuh. Dan nyan geutanyoe beujeuet taruah mindset jih, mindset beutatuoh mindset jih. Cara berpikir, lam utak tu bèk udeueng, bèk deka-deka, tapi hana tatuoh move on jih. Hana tatuoh era jih ka berbeda. Nyoe bèk teujadi lagèe nyoe. Nyoe kheun mindset, cara berpikir. Bèk bacut-bacut deka. Bacut-bacut deka. Inong tatinggai rumoh. Sapeue tan tabi? Ya kan? Sapeue-sapeue tan tabi. Habéh sibuk ngon deka-deka. Kamoe han meutem Aceh nyoe kon NKRI. Nyan nyang na bahasa. Nyan kheun mindset nyang lam utak udeueng. Ha, jadi nyoe geutanyoe harôh tarubah mindset jih. Pola seumiké jih. Bahwa geutanyoe di Aceh nyoe adalah saboh provinsi nyang ingin tatuntut merdeka. Nyan jih mindset harôh tarubah. Ka dua boh, attitude beutateupeue, mindset beutateupeue, baru karakter. Karakter jih nyoe beuna saboh karakter ideologis. Geutanyoe beutateupeue bahwa nyoe bansa Aceh ingin lam perjuangan. Beutateupeue nyan. Jadi meunyoe nyan hana tateupeue, ka hanjeuet taberjuang. Ha, karena geukheun karakter nyoe, karakter geutanyoe, kiban cara saboh bansa uroe nyoe hanjeuet taseungab untuk peugöt perjuangan deungon pola-pola modern. Berarti beuna keukuatan, beuna power jih, beuna ekonomi, beuna pendidikan, nyan karakter kheun. Karena nyang jeuet robah karakter nyan pendidikan. Nyang jeuet bentuk karakter nyan pendidikan. Na cit karakter dari lahé. Punya karakter dari lahé na. Ha, baru nyang keupeuet adalah ileumèe. Ha, nyan ileumèe. Jadi, u mandum bersumber bak ileumèe. Nyan meunyoe bicara masalah Aceh Merdeka. Pertanyaan jih uroe nyoe. Pertanyaan jih uroe nyoe, peue power nyang jeuet taandalkan untuk perjuangan? Peue? Aci punyok peue na power? Hana. Karena untuk peugöt perjuangan beuna lhèe boh keukuatan lom. Padub boh phôn peuet bunoe. Beuna lam diri tanyoe. Nyang keulhèe inoe nyang tapeugöt perjuangan jih beuna lhèe boh keukuatan. Peue keukuatan phôn? Pemerintahan di Aceh beutamat keudroe. Ureueng nyang punya karakter ideologis. Nyan harôh dimat gubernur, bupati sampai keu keuchik. Nyan na uroe nyoe. Lôn tanyong, nyang berkarakter nyan na di Aceh. Tapi geutanyoe hana kompak. Na, lagée Muhammad Nazar, Irwandi Yusuf, Musa Natiro, Arif Fadilah, ramé lah. Dan meunyoe panglima, inoe seunang hana seunang, Muzakir Manaf, ha, dan mandum nyan ureuëng-ureuëng nyang punya karakter ideologis itu. Nyan ureuëng-ureuëng nyan. Dan mandum lagée ulama, yang penting geutem, nyang tu na lom definisi jih, peutatem beuhan, ya kan? Yang kemudian, ketika ka na power nyan, berarti geutanyoe, setiap na kebijakan-kebijakan Indonesia yang rugoe terhadap kepentingan Aceh, jeuet tabantah, jeuet tatulak, daripada dimat di Jawa, daripada dimat lagée si Boy. Meunyoe dimat lé si Boy, habéh teuh. Nyoe meunyoe dimat lé si Boy, habéh teuh. Karena ureuëng kon karakter ideologis. Jih keuneuk peusaban lagée provinsi Jawa, Medan. Keuneuk peugét lagée nyan. Nyan nyang hanjeuet tabiarkan untuk mat gubernur parti sampai keu keuchik. Nyan hanjeuet. Harus ureuëng nyang punya karakter. Ha, nyoe nyang harus neupaham saudara-saudara lôn mandum, bansa lôn bansigom donya. Jadi, nyoe nyang harus tamiliki. Meunyoe nyoe ka na, ka jeuet peugah merdeka. Pakon peureulée nyan? Karena isinan na ekonomi, na méuh, na minyeuk, na gas, ya kan? Na hana rupa-rupa sumber alam di Aceh nyang hana bak provinsi laén. Na bak geutanyoe. Nyan nyang peureulée tabi peumahaman bansa Aceh. Nyoe tapeugét adeka-adeka, meusijuta péng talam kantong. Peue takeuneuk peugét Aceh merdeka? Keureuja bak pabrik. Peugah adeka-adeka. Keureuja rhah pingan gob. Keureuja adeka-adeka. Kiban cara keuneuk peugét merdeka, sila hana keukuatan. Hanseb ngon péng jak keureuja bak pabrik nak peugét merdeka. Rugoe sayang droen. Hana meuteumé aneuk-aneuk neupeusikula. Abéh péng keureuja bak pabrik untuk jak peugah adeka-adeka, tapi hana manfaat. Ha? Untuk peugah-peugah hana meudaleh, nak untuk keuseunangan lagée ureuëng galak karaoke. Hana meudaleh memang. Tapi nyoe hana ék tatamong lam karakter atau dalam syarat cok merdeka. Ha, baru nyang keudua, beuna ureuëng carông, beuna ureuëng nyang leupeng, parlente. Ha, ureuëng nyang memang watée ijak saboh-saboh nanggroe gob, meugok-gok nanggroe nyan. Tapi ka sekaliber donya lagée Yasser Arafat. Yasser Arafat, wali watée masa nyan. Nyang watée geujak bak nanggroe-nanggroe Amerika, ituri. Watée geujak nanggroe Australia, ituri. Wali. Nyoe bék tajak geutanyoe, bék tapeugah nanggroe-nanggroe ituri, dari pabrik keu rumoh hana tatuwoe. Nyang keureuja bak pabrik u rumoh hana tatuwoe. Tapeugah deka-deka. Nyoe bék lé na pola-pola seumike meunan. Memang hék that bak lôn bi peunjelasan. Karena ipakon lôn bi sayang rakyat lôn, sayang teuntra lôn. Lakée meu'ah, lôn hana lôn peuék. Lôn lakée meu'ah bak ureuëng droeneuh, bék neuék. Oh, han ék neunonton hana meudaleh. Nyang lôn hana lôn peuék. Halo, come here. How are you? Yes. Kiss, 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 kiss. Kiss, kiss. Hello. What are you doing? Yes. Do you like? Cut Alaina. Yeah, shy, yeah, shy. Jadi lakée meu'ah hana lôn peuék, Teungku. Ah, ya, ya. Kisah musik, kisah musik, kisah musik. Oke. Jadi nyang lagée nyan, maka peureulée ureuëng carông dan ureuëng na ekonomi. Nyoe nyang harus neupahami lé ureuëng droe. Jadi nyoe kheueh nyang peureulée ureuëng-ureuëng nyang sekaliber donya. Ureuëng nyang beutôi-beutôi na hubungan deungon negara-negara. Nyoe nyang harus ureuëng droeneuh beuna. Meunyoe ureuëng droe na di posisi nyan, silakan berjuang. Nyang bék tajak libatkan rakyat dari awai. Ha. Oke. Peue, karena hana ureuëng ék maka ureuëng ditonton. Ha, lôn peuék bunda man beuh. Bunda mantong sebagai, peue kheun, ibu presiden. Ya. Hanjeuet teuk, keupeue lôn ék tuah sisi nyang na dawa ngon lôn teuk. Karena ureuëng droeneuh hana neupahami peue nyang lôn cok sikap nyoe, Kemudian tu pasti neudawa, pakon awai neukecam. Ya, nyan bahasa, pai ka lôn bri penjelasan. Adak inoe pun lôn kecam. Yang penting, nyang mat, peue kheun Gubernur Aceh nyoe ureuëng nyang na dalam sejarah ideologis. Pakon lôn peugah meunan? Karena memang ureuëng nyan nyang bertanggung jawab terhadap persoalan Aceh. Ha, baik nyan hana ojek, misalnya na ulama, na teungku, na tokoh akademik, tapi ureuëng nyang na ideologis. Nyoe nyang beutôi-beutôi harus tajok persoalan Aceh, menyelesaikan masalah Aceh. Karena na prang nyoe. Ha, na koh beudé, na menyerah. Ha, nyan di sinoe talakée tanggung jaweueb bak ureuëng-ureuëng nyan. Ha, jadi nyoe keuh nyang peureulée. Bak Ôn Boh jeuet seubeutôi jih. Bak Ôn Boh jeuet, tapi karena jih hana ideologis. Karena jih ka lôn baca untuk dipeuhancor ideologis. Nyoe dasar hana tajok. Karena Kosar dua ikeu meu'en, ingin peusaban Aceh ngon Medan. Nyoe nyang hana tajok. Ha. Gohlom na 50 droe penonton. Hai kiban peugöt man, watée ramé-ramé kan. Ha, pai daya hitong nyan man. Ha, yang penting haba lôn nyoe, tu bri tamong 5 juta droe ureuëng. Ha, nyoe nyang penting. Bri tamong 5 juta droe ureuëng. Ha, jadi memang hana lôn tukon. Pakon kemudian uroe nyoe bak presiden pengikut jih ka udeb, apa kheun penonton. Karena ka lôn peugöt, apa kheun, oh, payah lôn rubah nyoe, beutôi. Jeuet lôn rubah nyoe lé. Beutôi. Inoe mungkin persoalan jih. Ah, beutôi inoe pede. Pele, pak peue pele? Ah, ya. Ya, apa rupanya? Ya, ni. Ya, nyoe pat rupanya, saboh. Lanjutkan, pele nalom. Rupanya inoe, hana kudoa lôn beurokon, ya, pele. Pengaturan. Dengar.